তো bahai tongbai dol rok sabai gedi asakin rok jotono kaham kurung no tongbai na hame hingke tini taisano rok bai ang kok salanya ni bagui sok bai laija sabka jodi saya suya rok tongangai kok samo rok saya suya rok tongakne nakar jadi puilao nang no rok no sawo tei jodi ani video rok banok mani rok bolbal tongaknai tono rok ano comment kai sadi ungya ku o jagao mistake ngoi tongkha ba ro tui ngoi tongkha no ro abono ano comment kai sadi dol rok hayadba hingkai tini hingke chung sini Tripura o pura fikap je choli tongmani monor tui se chung kisa misa kok salani hayadba dol rok je many superstar many hingke dol rok no koi tongbai kena sini Tripura o tabu belai no superstar choli lai tongo hayadba na onek bosor romoi onek din romoi onek jora romoi no superstar rok solo hoi tongo abo jotono norok saiman tongo but hingkai abo superstar rok tongnani bonango ekdigi hingkangke abo belai no naitotok nutotok jotono dance rilayo jebrok dance sungyafono dance risiwa hayadba kai amono tui no tini sungtaisa kok salai nai hayadba dol rok na norok nogoi mankana je chini Tripura belai no pura norok saiman no osarok ni hoite no chengoi phio eba bwsok puja rok ni hoite no chengoi phio je pura superstar hingke wai sebono maising taising layo yakone ekdom maising taising rok lai thamani pore kese superstar rok pai bai hayadba dol rok gamo busujora tui chini traditional eba chini dopha rok no eba chini haste rok no promote khai boskango agukritlang tongha boto jotono norok no sisinai hayadba dol rok ang to asok rok bo saiman sugyaba hayadba dol rok na bisi sakai ta hame bo sajaknai joto bai no hayadba hingkai superstar to chini kaisa nango no haipo no ta kaisa kok kisa sanani musung je tabok nai superstar rok hingkai belai no tam sanai leta pata hayadba dol rok norok nogoi mano dress leta pata ekdom family bai nainani chugya bahai superstar rok norok nukna hingkai amotui rok no mane tam sanai o dress rok no tikisa promote khaika hingkai ba tikisa kaham khaika hingkai belai no sanai jeta joto jagao no joto borok bai joto family bai joto okra sakra takuk bukuk bai joto bai no nai manai jeta amo khairok khaika hingkai belai no sanai abo jara superstar musai tongnai rok ni thanani kaisa koimung hai ngui thangkata jodi ani video no norok nai tongkha to nai di hingkai bahai ma tongjak sari hingkai to actually to mane belai no short type eba tam sanai mo dress rok kanmani bagai no norok nogoi mankana sikang rok obo second bihar hinjagoi tongkha hayadba mosamani rok chung superstar rok kre hingkai nongnai di mela phono khaika je jaga o mela tela rok chini tongoi tongo hayadba ungna bo nango chini goria mela phono ongkha chini boisaki mela phono ongkha chini kubangma mela ngo adiyarba hingkai osha phono ongkha hingkai o jora rok hingkai chung komse kom superstar rok khainani nango je jaga o superstar tongo je jaga o program tongo je jaga o orchestra o jaga o smisi borok bango hayadba o jaga o smisi borok naijago o jaga smisi beraijago amoni bagui chung kaisa borok no romoi toninani eba joma khai toninani bagui bo chung kaisa superstar eba orchestra nango hayadba hingka orchestra ta kaisa part but superstar ni kok sawai tongo hingkai superstar nango haisi hingkai o jaga o superstar chini borok rok no ekdigi tabok tam sasnai amo je dress joto superstar ya kisa superstar tongo jera group tongo je omorok belai no dress bisri eba sitra amo hai hingkai amo hai rok jahate ungyawi tekisa dress no promote khaika hingkai tekisa dress no kaham khaika hingkai mosamani rok tekisa kaham khaika hingkai belai no sanai haisi ani mote tabo hingkai jahate bo chung joto jagao joto borok bai nai mannai naitok hinjaknai mo group belai no naithokai mosao belai no kaham abo tui rok hinjaknani bagui ta phiaba nung je sitra bitra dress chumui musaka hingkai no je nung popular ongoi thangnai nung mosana kurung ongoi thangnai omo to kono dino chung manui maya abo hayadba nung mosana kurung nung je dress bai phono musang khapinai haise mane
je short dress eta je kono mane kaisa traditional dress bai phono musaka hangke belai no sao sini superstar of men hangke sini traditional dress bai musaka kai joto ni selai janai haisi hangkai baksa to nukhana no ro ekdom sitra kubangma superstar ni abo hai nukjago ta abo hai sitra mitra rok no hangkai moto asuk sanani thangyang asuk kubang saisi kang baksa sajoya ungjak samnai comment sitra samnai hayadaba dol rok hangkai moni bagui no norok jara superstar musawai tongnai je superstar group dance group rok norok sa promote khaidi norok ni dress rok no te norok ni mosamung rok no hingke tebo belai no janai tebo boskango agoknai hingkai chung masbi superstar rok nango no phiaba chung superstar nainani thanga hingkai onek accident rok bo tongo but abo to ungnai no superstar naina thangpono naina thangya phono onek somoi ungnani tong hangkai ungo hayadaba chung naide onek somoi agartala phono thangka town rok thangbro kaiba ungyadaba ai ongoi no mano hayadaba hingke phiaba superstar rok tekisa borok rok nungoi chawai ekdom kam sanai bike tag tok chalok laimon bagi kaiba tekisa ungo hayadaba tekisa accident rok to tesung superstar phono nainani thanga program je kono program thanga je kono mela o thanga pura nungya chayawi program o thanga hangkai belai no janai nungya chayawi pura bike gari chalok hangkai belai no chao mo hangkai pura risk kom bahai ke hangkai otirikto nungoi chakha limit chara ngoi thango limit cross khai rogo je borok speed ke chalok mani hangkai moni bagui no belai no accident rok ungo ta hayadaba hangkai je chung kubangma jaga nogo je program rok hangkai accident rok unglaio onek kisu unglaio thuile amo kintu amoni bagui no je kisa ang asa khaio abo kisa misa nongmani chamani bagui rok no besir bagong khana hai ma tongjago ta jene Tripura o to pura abahai ang solbi dongkai kokuru jodi chaya suya rok no hena kharsa di dol rok tini video no bisi kolok khelia horno